Вуоно арын Кузебай Герд но Ашальчи Оки нимо премиосты быдэн куинь адями басьтоз. Герӟаськемын со дано улосчиосмылэн, югдытӥсьёслэн вордскем дырысенызы 100 ар тырмонэн. Таӵе ӵектонэн потӥз йӧскалык премиосъя ӧри. Воштӥськон кайталы гинэ чакламын. Эшшогес дэмлан — Трокай Борисов нимо йӧскалык данъетъёсын пусъёнэз азьланьтон. Та премиез сётэ вал дэмен огазеяськон, но та премиез адямиос али уг басьто ни, соос дышизы ни вал ини та дано премилы, солэн данэз туж вылӥ вал, и малпамы выльдыны, положениез выльдом, и та премиез басьтозы ни табере Удмурт Кенешлэсь шуыса. И малпаськомы та премиез сётыны общественно-политической уже мылысь-кыдысь пыриськисьёслы. Туннэ нуналысен Удмурт Кенеш огазеяськон егитъёс пӧлын вожвылъяськон ялэ. Конкурслэн йылпумъянъёсызъя кун ужъюртъёсын вакансиос кылдэмен Удмурт Кенеш аслаз быръем ӧнерчиоссэ дэмланы быгатоз. Ужрад улсын пӧртэм ӧръёсын удмуртъёс тросгес луыны быгатозы, пусъё мерлыко огазеяськонын. Вот не только туж бадӟым кивалтӥсьёс, отын просто кыӵе ке визьмо пиналъёс, школаын дышетскисьёс, институтын дышетскисьёс, кинлы ке кыӵе ке направлениын ярдыса ужан быгатысал, озьы, наверное, умойгес луоз. И вот соосты быръёно школаысен, институтысен, егит специалистъёсты эскероно, кыӵе соос, кыӵе ке татын умой ужало со, может быть, художникъёс со, может быть, артистъёс со, может быть, кивалтӥсьёс. Удмурт кадръёсты быръемен бӧрысь соосты тодон-валанзэс будэтон вылысь дышетсконъёсы келяны луонлык вань. Та вакытэ нош каръёсысь но ёросъёсысь егит, ас ужзэс валась но яратӥсь ӧнерчиослы Удмурт Кенешлэн ёзэтъёсаз вазиськоно. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.